Dul Faoi na Gréine, Mícheál Ó Donnchadha. Caidir an Gréine isí ag Dul Faoi. Slán a gcuimh I ndiaidh an lae. Slán ag connacht is slán ag leann. Slán ag tor is slán ag crann. Slán ag fear is slán ag mnaí. Slán ag éasc is ainmhí. Oíche mhaith is coladh sábh. Is deir siad san, go dté tú slán. Dul Faoi na Gréine, Mícheál Ó Donnchadha. Caidir an Gréine isí ag Dul Faoi. Slán a gcuimh I ndiaidh an lae. Slán ag connacht is slán ag leann. Slán ag tor is slán ag crann. Slán ag fear is slán ag mnaí. Slán ag éasc is ainmhí. Oíche mhaith is coladh sábh. Is deir siad san, go dté tú slán.